Hai Mising réngam, ngo supak Jorhat sokké lenna gídung, Dergaon Mising dolung Dhemaji topé ngo gídung, nolu supak video sém kalduto. Mitur Sangkang légapé ngolu Dergaon sop gídung. Supak ngolu gípítubong Dergaon Mising dolu sopé. Supak ngolukké mitur so manidung. Odokké video do kanggela no like bilang aro subscribe bilang.